Nyob zoo na, kuv yuav los qhia txog nej mus siv lub app sau hais tias Free Conference Call no na yom. Lub app ntawm no yog ib lub app uas peb tuaj yeem sib cuag hauv lub xov tooj tau yooj yim xws li hais tias yuav qhia dab tsi rau nej los qhia tau yooj yim na yom. Piv xam tias kuv yog tus qhia rau nej lawm, kuv yog tus qhia rau nej lawm no ces kuv xa kuv tus ID rau nej yom. Kuv tus ID ntawd yog tus lej lossis yog lub npe los tsis ua cas, nej nkag mus rau hauv ces nej tuaj yeem nkag tau los rau tom qhov kuv yuav qhia lawm na. Piv xam hais tias lub no na yom, lub ntawm no na, lub sau hais tias Free Conference Call ntawm no na yom. Kuv hais lus Meskas tsis meej nej txhob xav cas. Lub ntawm no yog lub peb yuav los mus sib qhia tau yooj yim tshaj plaws na yom. Yog hais tias leej twg tsis paub siv no los no kuv mam li qhia na yom. Yog tias download tau los lawm no ces peb nkag mus siv ua ke na. Ok. Tau ne yom. Qhov no ces yog kuv nkag tau lawm na yom. Kuv nkag tau lawm no ces kuv xav nkag mus rau tom qhov kuv yuav qhia na yom, seb kuv yuav qhia txog dab tsi no ces kuv nkag mus na yom. Ok. Qhov no yom, kab hauv qab hauv no sau hais tias online meeting ID qhov no na. Ok. Ces online meeting ID no ces yog hais tias kuv qhia ces nej xav los kom pom kuv no ces nej yuav tsum ntaus kuv tus ID ntawm no, xws li tias yog kuv lub npe yom. Ok. Ok. Saum no yog kuv tus ID na, online na, kuv lub npe yom. Ok. Ces los rau hauv qab hauv no yog kuv tus email. Yog nej no ces nej tso nej tus email rau na. Yog nej ces nej, qhov thib ob no na yom, qhov thib ob no yog nej ces nej rau nej lub npe rau. Ho qhov thib peb hauv no yog nej ces nej rau nej tus email rau. Ho qhov thib ib saud ces nej thiaj li nkag kuv tus ID rau, nej ntaus kuv tus ID rau yom. Ok, join a meeting. Ok, nkag los. Tab tom hu los ne. This service is provided by freeconferencecall.com. Ok. Welcome. This service is provided by freeconferencecall.com. There is one host and one participant in this conference. Please announce yourself. Ok, tau lawm ne. Tau lawm no ces yog kuv yuav qhia no ces nej saib na, nej saib ntawm nab cos xov tooj yom, lossis leej twg nkag hauv computer los kuj los saib hauv computer ces nws yuav tawm los xws li. Ok, ntawm no yog kuv lub nab cos computer na yom, kuv lub nab cos computer. Ok, ces kuv xav qhia rau nej na yom, kuv xav qhia txog tshuaj rau nej ces kuv los click ntawm cov tshuaj no. Ces qhov no yog ib qho uas ua rau peb tuaj yeem kawm ub kawm no tau yooj yim tshaj plaws nyob rau peb team. Txawm tias peb ib leeg nyob ib qho, nej nyob pem teb, peb nyob pem teb lossis tuaj yeem kawm tau tag nrho na yom. Ok. Nej saib no yom, kuv yuav qhia me ntsis me ntsis ntawm no rau nej saib hais tias yog peb los siv lub no ne nws ho zoo npaum li cas rau peb sawv daws na. Ok. Los qhia tshuaj na yom. Ok, politics. Ok. Qhov no yog ib qho uas yooj yim tshaj plaws, yog li ntawd thiaj xav kom nej los mus download lub app no. Pes tsawg leej los tuaj yeem nkag los kawm tau tag nrho na, tsuas yog nej nkag kom tau raws li kuv tus ID kuv qhia na yom. Tsuas yog nej nkag kom tau los ces kuv yeej tuaj yeem qhia tau tag nrho rau nej hais tias tau tshuaj no nws kho dab tsi, nws zoo dab tsi no ces kuv yeej tuaj yeem qhia rau nej tau tag nrho tib si. Yog li ntawd nej leej twg tsis tau nkag los no los kuj los mus nkag rau yom, lossis lub sij hawm twg yuav qhia los mam li qhia rau nej sawv daws nkag los rau. Thiab tsis tas li ntawd yog leej twg ho qhia rau nej, nej ho muaj yam dab tsi qhia no los nej yuav tsum sau ntawv tshaj tawm ua ntej rau hauv lub group es peb sawv daws mam li los kawm ua ke los qhia ua ke na. Lub program kuv hais no yog ib lub uas zoo heev li na. Yuav qhia txog tshuaj, yuav qhia txog marketing los nws yeej tau tag nrho tib si na. Ces nej txawm nyob ib sab ntuj xwb los yeej cuag li nej nrog peb nyob ua ke lawm. Ok na yom. Ok.